Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Musolman ókkolor mosóit madrasa 10-12 bosóror dóre ziín bon asé, híin kúli der militeri, kiccú goríbo no honó. Mendele cóorot mazé beci manúic maramari gorér militeri. Temma 33 hoódde híbat, íbaye 2017 mazé Musolman ókkolore maijjíl de Arkanot. Goto kailla yó, goto kailla mani cónibar eri korib ekzon moijjé, duizon mootor fotót. E halotot asé ehón Borma. 25 Agost 2017 mazé Rohingyar ze halot accíl, today, aziya e halotot mazé Borma asé. Alhamdulillah. Moge de Mog Bormar halot aijja cúru óiye de. Zeéñtte añára thíkana faiyí, añára tita faiyí, añára ekkán tíaibar zaga faiyí. Alhamdulillah. Allar beci cúkur, honnán Allaye ziyán goré yían beci behtor bála. Tóile só Musolman ókkolor mosóit madrasa kúli der. 2012 mazé ziyán Muncíro mosóit enko Mongdut mazé. Tóile ho bosór? 12 ttú lóti 8 bosór, 9 bosór bon mosóit. Goto kailla kúli diyé en hoódde. Tóile yían baade yó bout kiyang ókkol bonaccíl, kúli di felaiyé, bout dimokrasi e bon goilló de. E dimokrasi re oñl dahádde maincé engoriya. Dimokrasi e 2012 dimokrasi aiccé de, dimokrasi e bon goijjé de. E dimokrasi re oñl dahádde engori tinnó kuñça gorí dahádde ikká gorí ere. Dekka háile bóle fakka, suk dáile buddí bare. Suk zodi dagói, buddí bare, hóde muúntu ósitam bóli ore, ekkán doóñr zamikka átiyar loi lof faitam falla, héinla lagowa. Dóri faitam falla. Toi militeri dekka háiyore fakka óiye, héndilla mikká ekkán kiccú buzá zar. Kiyólla ehón só, Aiccanotor mazé Musolmanore naingenda card dibo buli hoiyore Min Aung Hlaingor báconor mazé ana tin gorí, ana kontrol gorí, power militeri hoódde kontrol goijjé de añára, Buddhist ókkole hoódde tin goijjé de, dui doilla. Tóile añára yó hoi farir de ki kontrol goijjé de, tin goijjé de no. Añár nizor opinionor mazé kontrol goijjé de, tin goijjé de no. Bec buzó yátti táibo héndilla kiccú. Añára hom buzír hísabe héddur buzír deriya. Tóile ana kontrol goijjé de gorí mottor Min Aung Hlaing ekkán adá gonthá 45 minit ekkán decór hál haliyot kiyólla goijjé de, keén óiye de, kiyólla decór power kontrol gorá foijjé de, hotá yián tuli ainné. Héçe mazé goríyore ki ainné? Rohingyar naingendar kissá yó ainné. Rohingyare naingensa diyore decót golaibó hoódde cis yián éçe. Toi naingensa dibo buli hoiyé de yián ítar mukóttu hoiyé. BBC r hóboror mazé tuáñra lof faiba. 4-5 din age yó yiánoré tulé barbar. Intarviur mazé bout maincóttu fusár asár goré. Kissú maincé Rohingyare eka naingensa dibo buli hoiyé buli hoi, héndilla hortal goródde yó asé éçe. Ziíne tinol dahár, tinolor mozari. Kissú maincé Mog Bormar ya Buddhist ókkole Rohingyar nam decór fosá decót nuaçer, 135 tairensa koum asé. Híinor honó hotá nái. Hoçé duwá tinnúa manúic guli roiyé. 1 miliyon manúic hoçé Bangladecót mazé 1 miliyon manúic ferariyé. Hédi manúic de Bormattú oinno mikká hamó goittó zar. Thailand, Singapuror mazé hédi manúic hamó goittó zar. Híinor hotá nohoór, decót mazé 50 miliyon, 5 kuruil manúic de asé, ki nam hoó? 5.5 kuruil korib de asé, manúic pratana óiyoré boói roiyé de rastar neil, híinor honó hotá nái. Bangladecót mazé tinnúa manúic giyói de híinor hotá ká hoiló buli hoóiyoré yá hodún hortal gorá cúru goijjé. Toóu ká tinol daháite ekká coron lagen deri yá, noóile ki tinolor hotá ki nohoitám niya? Tinol daháite coron lagen deri. Íin uddá bana uite Min Aung Hlaing e kini gorí hoiyé dé. Mani Rohingyare naingensa di decót golai fela foribó. Mani sai siti óre taráttu ki asé ki nái sai óre, bad bakiginore kontrol gorí óre decót gola foribó. Héinla ekkán íte eçe hotá tuli ainné dé, híanore duniya ola ókkole tuli dóikke, de asé ar BBC ttu beci maincóre interview goródde asé. Naingensa dibo hoiyé dé yíanor uore. Toi hoówa de diya bec kom. Hodún muké hoói fela, hodún diya. Muké hoói fela de yían hondilla, decóitta sap foijjé dar Rohingyare support gorédde. Decóitta sap foijjé dar Rohingyare support gorédde. Añárattu cañs íba luwa foittó de eçé, añára decóittar fóti mili zargói. Uwa de asé, decóitta loi military loi uggúa accíl. Decóitta loi military loi uggúa accíl, híya dunúwai añáráre maijjé, félai uiththé. Añára yá kiccú gorí nofarí, yá military loi decóitta loi maramari diyé, decóittare military ye de asé guli marer, fuli marer ar, yá decóitta zettór nise fori giyói, military añárar saidot aizargói. Military obosta buzá zadde ki, ziín age befarti accíl, ze Democracy Party ye tikra gorí, sira gorí ijjíl, nuksan gorí ijjíl, híkka foóñser gái, military zettót híkka said loi zargói, baade dóriyore añár koume, kissú kissú maincé uikká said diya cúru goijjé koumor uzu. Mane ham yían no. Ham uán zettót uitará bigiri giyói, military añárar uzu zab diyé né, gom goríbolla, añárar gine koumor uzu zab der kintu, hóraf goríbolla. Toóu military gorí aiyére ekkán hísab goríyore sailé ducmon eriya, añáráre genocide goijjé de ítara ari. Tarár háir héçe buli buzédde. Musolmanor théngor tole tarár háir buli buzédde. Yá aiyére mosóid modrasa ziín bicí bon accíl, deri zobana foijjonto 810 bosór kúli diyé gaiya. Ar musolman ókkol solafira yó túra bohóte hát gene ekká ekká lori sori farer. Yálla zaga ba zaga military. Koubain ók, Cóuguang ítarar hétalla. Toi baki military re support goitto hoidde hotá cis yían no, lekin hítara añárar uzu said loibolla sa kucíc gorédde. Kiyá añára ICC, ICJ r International Court or said faiya de hétalla. Añára International Court or said faiya, hétalla military honti aiccé, añárar said ot maze goilla aiya. Military añárar said ot maze no gole gai, golibolla kucíc gorédde, decóittare eri diyore. Ene, to decóitta, koume keén gorer añárar gine, túra bohóte decóitta said dóri bori. Uitará gulat fori ore añárar said ot goler gai. Mosóid modrasa kúli der, Rohingyare naingensa der, en ten hoór, Moge híin loi narazi ói rokor tal gorer, military híntu goler aine, koume de asé zab diyore uitar uzu forer goi. Zetókkon ót zare estemal gorá fore, estemal goríyore faida hásil gorón nan duniya yíanor motolob. Duniya yíanor motolob. Zattú zetókkonor mazé faida hásil gorí fare etókkonot. Kiyólla? NLD ye nize baze hoiyé dé. Military re Lumiyudung Tepiyemu goijjé dé héçe hoódde military re genocide goijjé buli hoiyóre anzam dedde duniya olaye héçe NLD party anine louwa lam ekká hot mani NLD r dase part or torfottí tutule kobul gorí no faribo, añár decór military ye kessú no goré iín, añár decór military bor biccá bor báibot kessú no goré iín en hoódde. Keén? Iín NLD r. NLD ye hoódde ki, añár decór military kiccú no goré, iín añára lam ekkán hoór. Te aijja hítara dhál di táikke dé hé maincóre aijja military ye húñrer ar, military e foóte añárar uzu goler gái, añárar koum ítarar uzu zadder goi. Bakiyó kucíc goró, themma zibá 33 en hoór, kucíc goittó hoóidde kiyólla? Añárattú hóikka gile faida óibo, ze zeddúrot faiyé heddúrot chance honnánti fair, ítare dóriyoré chance loi féla foredde, añárattú citizenship loi féla foredde. Toi Mendele cóoror mazé zibá themma 33 hoóra, ibá 2017 mazé military ye, military themma ariya, ibá iye de asé añárar Rohingyare genocide or horkot akéri foijjonto foóñsai de Rohingya maijjé de ibá, hé themma ibá iye. Thíba aziya Mendele cóoror mazé manúic marer hoódde, ekzon, duizon, tinzon, fañszon gorí gorí fottí din manúic marer de ibá ze óibo goi. Manúic marer híba ze óibo goi. Insaniyotor nuksan gorér. Moijjé de ítar egana uccí hoói fare ítar dilor mazé ki zoler de yían. Ar moredde íte tha maredde bicí, onoráre video dahái no farir video. Toi bout zaga, bout zaga dekódde óibo, añáráre YouTube e de asé, e de asé híinor uore focus bicí goré de tolla añára íin di no farir. Mogor matát guli mare de matát fai. Matár hánda thiya zagói, te foranná tha mari mari foranná zagói. Dekíle dile bordac no goré, ze koum óibo goi, íte de mori zargói. Híin óilde manúic moredde híin, maredde híin te military marer. Lekin sail NLD r fura. NLD ye zodi mana goittó, zegare ocud foittó. Koum de aró utal tal ói zaiboi, akser manúic bidecót zagói foribó, dago foribó, doóñr dai doóñr gin mori zagói foribó, e halot óibo. Ane wala time or mazé. Aijjó de tará manúic e hátzon maredde, tolla na feñçaiyóre dabai der. Hoddin baade dabai zará der, dhaktor zará asé, hítararé mara cúru goillé, ezzon duizon marilé óibo, dhaktor baki bekkún daiyóre zaiboi, hú moredde híinoré uggúa elaj goríbolla manúic no táibo. Hé halotot ói zaibi. Héndilla soler zoruri hamor mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.